Chitariki 23 omotienyi oyo gatano na gatato omwaka noyo bwe chirubere 25 oyomo, mwanche omorigereria rinde nokwegena mbuya orande onsi asore na gokwanire na bari gokwarigane. Nyora amang'ana amaya y'ekionga chinsa ibere chia bono gotigeritera na ensera sekunde ase ensemo eria omonyererio nigo are Wilson Makori nagosabire tosukare. Karibu omonchomo rigereria gochaka ekionga chinsa ibere nigo togochaka abarai obo barigeti koboria oborai goetera ase ekiama gia Jubilee igo bagenderera komoakerigwa komorake basase ogochi koira obojumbe bw'ebunge ya borabwo. Kwana chingaki echio nigo omosike kibaso naki buna nigo arache kwenekia omogenderero gochia ase abananchi bw'ebunge eyio Fatgard Gisemba orobosirwe ase enchera y'oboikeranu. Nase omoyega omonene bw'okomoakera ekoko omwanasiasa Murara Kibaso ase eganga yaye y'okorigia oborai bw'obobuke bwa borabu, omoyega ensemo yaye omosiki Murara Kibaso abaenekeria abanto bonsi ba borabu buna nigo arache kobarwanerera bokong'u ase ebunge enene erio Baeneke buna banyorire amagenderero. The people of Borabu constituency, they have sent me here to say that 5,000 young men have graduated in the army and the military, yes? And there was no single person from Borabu constituency. Mr. Speaker, sir, we want to say this. If Borabu constituency is not a part of Kenya, we want to be given our title deed, we go with it home, you know? They deserve roads like other parts of the country. Aiga nigo omwanasiasa Clive Ogwora naira chingaki chiaye na gokwanera enchera obokurumi bokoirania amagenderero maega. Ndugu yangu Morara Kebaso aa noseino. Abanto aba banchire gokoa bare chikura buna omochumbe. Ukipewa nafasi kama mjumbe, usikule pesa ya wananchi. Ukipewa nafasi kama mjumbe, usichenge joo ya shilingi 800,000. Ukipewa nafasi kama mjumbe, origererie abana abare nkaye obarigerie barua bonsi pi. Tari bo? Akipewa nafasi kama mjumbe, kila mtu apate basari. Omoyega oyo iga nigoikeranwa nabarai ao ao korwa ase erombe eria egendererete kobwatesia Doctor Fred Matiang'i. Abwo ase boigo nabarabwo bagendererete korwanerera ebirogo ao ao korwa ase ekiama kia Jubilee. Abwo ase nabarabwo baira chingaki chiabo ase okomoakera ekoko omosike Morara Kebaso ase ogochia korigia obobunge bwa borabu. Nomonto narete chibesa, ragera, lakini momanyete ekura ase morara kebaso. Morochi morara, mondochi, ntochenchie ebinto Gusii iga iga. Shida ambao tuko nayo katika Gusii land ni bad leadership. Tunataka kubadilisha, kubadilisha leadership ya Gusii ili tupate watu ambao watafanyia Wakisii kazi, tufukuze ujinga, umasikini na ugonjwa. Ginkoripotera Getembe korwa iga Nyankoge, egotoka ime ye ward ya Kiabonyoru, ebunge ya Borabu, ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gesemba. Okoboorigwa nigo kwarurwe gochia ase abarai na ababwatani ase okweneki buna bachia kogenderera komobwata ase omokonyi bw'ekeama gia Jubilee omosike Doctor Fred Matiang'i ase eganga y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense. Gokwana ase ebunge ya borabwo ekaunti ya Nyamira, abarai abwo nigo batire na omosike Matiang'i nigo akorete emiya emeremo emiya chingaki arenge ase chiwizara ao chi'eserekari ya Rwabisi Daniel Ontiri oroboti rw'ase enchera y'ogoikera. Ase igo. Nase bunge. Ebunge ya Burau ase ekaunti ya Nyamira ase erombe ya Buraya baiga b'ekeombe kia Linda Matiang'i korwa ase orogongo rwa Gusii rero basanga nabamenyi ase chinsemo ao ao nekerenga giokomoakera ekoko oyoraririe korigia ekerogo ki'oboraai bw'ense Doctor Fred Matiang'i. Fred Okengo Mbarenga iga abanchete Fred Okengo Matiang'i. Ase egekaro kia rero eki gekerenwa nabarai ao ao egati yabo Omorera Kebaso, Clive Ogwora, Doctor Joseph Mugendi Birundu, Wakili Joshua Makori Nyarinchi, omwanasiasa korwa ase ebunge ya Kitutu Chache North. Egati y'abande ne chingaki echio bakwanire okogania kwaye gosoa abisi buna omorai bw'ense ase obochori bore bosio. Onye motagete matiang'i ase eparliament, mobeke chikadi chiaino tayari baka ebimwana buna abaikoyo bagokora. Ayio naro twabaretera. Kera omonto aake ekura engaki ya 2027 mpaka omorwaire. Matiang'i oye! Chingaki echi echio boigo nigo baenekia buna ase ekeombe eke iga barabwo tibari korwania onde, korende negekundi ki'abarai abwo baganetie korwanerera amabaga ao ao y'oborai ase obochori bore bosio. Ase chingaki echio boigo bagikeria ebikore bi'obouni ase orogongo rwa Gusii na komenta buna biaetirwe ne chingaki. Ntori gopingana nabarai bande bonsi bare getii, lakini sisi kama timu ya Daktari Matiang'i pia sisi tuko na uo, tunatafuta uongozi na kama wanaona vibaya wakuje pia waongeleshe tari boigo wasikwe wanaletea eh, daktari maneno ho abanto mbare gusii bagokwana amang'ana y'oborai bwa aba, abara bare getii. Sisi pia ni hapa tunatafuta kura, hapa ndio kwetu na lazima tuongee na watu wetu. Kuna shida hapo? Okonyora omorai onde bwensi obwate guns, oyio tari omorai okorengereria abana baino buya. Oyio nomorai otagete goitera amanyinga, oyio nomorai otagete gotoirania magega. Chingaki abanto baye nkorwana ne chinsara kare, bono banto mbari korwana nogokwana namang'ana, kworokia ebikore biao, abanto baino babachora. Inache ase engencho y'omwana-o-minto morara, morara kebaso, inache ase engencho nache komosiira omwana omoro taisaini, tari egesoora. Oyo nere okogenda akwane egesongo keria akwane, mwarora egesongo keria oyonde nakwane bori? Oyo agoika parliament mambia arete amagenderero. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Nyamira eritere nengorokwa Daniel Ontiri. Omomurikito Daniel Ontiri ase oroboti oro. Trevor Minda nere omorai bw'aborokigwa ase ebunge ya Nyaribari-Chache obochori bwakorekana ase ensemo ya Kiambu. Gokwana chingaki chi'omorai bw'aborokigwa nigo eneki buna igarache kweneki buna nkwegerera are obwene bw'abasibwa ase ebunge ya Sarira egochia kobwaterana noborai borabisi. First of all tiga ng'akere kera omonto oyoboka mambia, my agents, my team, my supporters ase okoboka ekemambia gocha kong'akera ekura. Ngo promise abanafunsi ba Nyaribari Chache nimbe omorai o bwensi ase baria bang'akerete ekura na batari na baria batang'akerete ekura. Ntobo nto inche nkobasaba tobwaterane so that we support and promote the grievances of our comrades across our constituency. Nagokire sana ase obomo mwang'orokirie buna abana baminto gocha kong'akera chikura chia obosekereto chiane ase association eye. Ninde ready kobakorera egasi, ninde ready tomofu nainwe, ninde ready kobakorera buna abanafunsi keri moragani. Tokobakera mbuya mono, togosaba omweshimiwa oito Janda atokonye ase intwe abanafunzi ba Nyaribari Chache ase chibasari na amagenderero ya abanafunzi. Ntore tayari gokora nomogambi egasi ase obisi buna abarai twachorire buna abanafunsi baito. Ntore ready ko work kulingana buna omogambi arato direct because he is the sitting member of parliament, ntore ready ato guide torore obuya borarorekane gocha ase abanafunsi bonsi ba Nyaribari Chache. Comrades power! Comrades power! Okoborigwa nigo kwarurwe gochia ase abaibori kweneki buna nkobwaterana bare nababwatani aa rikoro obosemi gochia ase aborokigwa gotwara chimbwa chingiya chingaki chigasisuru chirobeire gochika igoro ase eike yaiga ase etamu ya gatato eye nkobwatekana nebikorwa biobosambo bwe chisukuru ebio biaba bikwenekigwa ase obonge ase etamu ya kabere. Gokwana chingaki chiababwatani aa nigo barure okoboria gochia ase abaibori kweneki buna Aborokigwa nkoigwaterani bare, gose mbari koigwaterani, amang'ana arengete chisimi egento kerabaise kobabeka asabe. Tumeadvaisiwa mambo za goals, tukaambiwa tunaweza ukiwa ukiandika goal yako ndio ikuwe inakukumbusha kila siku kenye unataka kuwa in life na about goals eh, it make you a better person every day. We need to act fast so that we can help uh, our youths catch up and they be able to realize their dreams. One of the things we do when we talk to the youth is to help them be able to cultivate uh, a culture whereby they are not just being followers, they are able to help themselves and even think instead of just following. It is uh, also a call to the parents when we have these workshops, when we have these sensitization programs, when we have these trainings, the parents also should be there so that they can learn the things that the youth are doing. When we just get stuck in the old, we will not be able to catch up with the youth. They will just go and uh, interact with those things and we will not be able to tell. The biggest challenge that I see is uh, distractions, and especially with the onset of uh, smartphones. The, the research says that uh, if you daily use your mobile phone more than three hours, you double the risk of uh, depression and anxiety. And unfortunately, the majority are doing that. So, trying to challenge them to consider how they can better use their time and uh, improve themselves. Children learn more by observing than by being told. So, the first is uh, to model the right kind of behavior. So let's go to the old-fashioned uh, books that um, are becoming more and more unpopular, and let them see us uh, re- reading, developing a reading culture, so that they too can copy that. I think the other thing is uh, just uh, being able to have sessions with them and uh, letting them know of the dangers that uh, lie in the social media and uh, what to look out for and how to use them uh, in a way that is beneficial. Abarai bakora ono murai bw'ekiama gia Jubilee igo orenge omorai bw'ense omosike Uhuru Kenyatta mokonyi bw'ekiama ekio Dr. Fred Matiang'i gati abarai bokwamireria serikali igo baikirana ase ensemo ya Kitale county ya Trans Nzoia agwo ase bamwenyera oyo kabere omokonyi bw'omorai bw'ense nyagusira Michael Kishana Wamalwa oyobete kagosiria obogima bwaye omwaka bw'echirubere na isato Iga Abakenya baborigwa koba abatereru na gobeka obotereru chingaki ense ya Kenya egenderete kweroberi ase obochori bonene bori bosibwa omwaka bw'echirubere emerongo ebere na etano na ebere. Orikito Purani Nyakunde orobosibwa ase enchera y'oboikeranu. Hata kama alikuwa mwanasiasa, alikuwa ile wazungu wanaita a gentleman. Noyo okabeire omorai bw'ense omosike Uhuru Muigai Kenyatta, oyoikerana ase omochie o Kitale na abarai bande ase omoyega bw'okomoinyora oyokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense Michael Kijana Wamalwa, oyosirete chitariki emerongo ebere na isato chi'omotienyi o gatano na gatato omwaka bw'echiribu ibere na isato. Gokwana ase omoyega oywo bw'okomoinyora Michael Kijana Wamalwa, oyokabeire omorai bw'ense omosike Uhuru Muigai Kenyatta, nigo ateba buna Abakenya nigo babwenerete koinyora ebinto abakorerete naboigo koba abanto babwate obotoereru buna Wamalwa arenge. Tuko hapa kumkumbuka, lakini pia kukumbuka vitendo vyake ambavyo alitenda kwa jamii ya Wakenya, sisi Wakenya wote. Hakuwa mtu wa vita, alikuwa na neno yake kulingana na maono na haki yake, na hakuwa na vita na mtu yeyote. Nigo boigo omosike Uhuru Kenyatta aboria abanasiasa koboria chikura chiabo ase omorembe ekiagera Abakenya nigo bamaete abarai barabachore. Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua, wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo, wakisema wanataka Ruto ni Ruto, wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i, wakisema wanataka Sifuna Sifuna. Jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Abarai baikerana korwa ase ensemo y'okoamereria eserekari egati yabo Kalonzo Musyoka, Charity Ngilu, Martha Karua egati y'abarai bande nigo bateba buna nigo barachie gocha amo na kobwaterana erio koenekia banyorire obobui ase chikura chi'omwaka ogocha. Ni kwa nini Michael Wamalwa kijana, Kibaki na Ngilu walifaulu? Ni kwa sababu ya umoja. Nataka kuhakikisha sisi tukiwa zote hapa tutaweka matakwa ya Wakenya mbele na ingine nyuma. Tuko tayari kuunda timu moja, timu moja. Hatuwezi tukadhubutu kutoheshimu yale ambao wananchi wengi wa Kenya hii wanatarajia. Ginkoripoteri Getembe, erieta riane Brian Nyakundi. Mbuya mono moriketwe Brian Nyakundi ase oroboti oro. Buna enchera eyemo y'okogenda gosiira abaremi omorai b'ense omosike William Ruto igatebia buna eserekari nigo egenderete gokiania rigori rie chimisoro naboigo oboyo ase okweneki buna abaremi abwo ngochia konyora bare endagera eisaine. Gokwana ase ensemo ya Taita Taveta, omorai b'ense nigo enekire buna eserekari egenderete kobeka omokia bw'okweneki buna ngosiira ere chisecta ao ase obuya bw'omwananchi. Serikali ya Kenya tumeamua ya kwamba tutatoa pesa ya serikali kupunguza ile gharama ya mbegu ya mahindi by 50%. Ile mfuko ilikuwa inauzwa shilingi 300 itauzwa sasa 150. Na pia tumetoa pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea. Ile ilikuwa 2500 sasa tunapunguza ikuje 2000 kuanzia mwezi ujao, ndio wakulima wetu waweze kuzalisha katika kutumia mvua ambayo tunatarajia hii ya kuanzia mwezi wa 10 kuelekea mbele. Mimi nawauliza wakulima wetu watumie hiyo nafasi ya mvua hiyo, tupande, turudi shambani, ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, ndio tusipate njaa katika taifa letu. Kwa hivyo I am making an announcement to all our farmers from next month, in the next 2 weeks, we are going to subsidize maize seeds by 50% and reduce the cost of fertilizer by another 500 shillings, so that a bag that was selling at 2,500 is going to be sold at 2,000 from the next 2 weeks, so that we can encourage our farmers to use the rain that is coming so that we can grow more food and make sure that we stabilize our food security in the Republic of Kenya. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo na tupange namna hiyo na tuko pamoja. Tunaelewana jameni? Engaki echi chi'omorai bw'ense nigo arure okobori gochia ase Abakenya gwesokia ase obonge na kwerigia ase omoroberio bw'obogeni osha buna enchera eyemo y'okonyora obwororo chingaki bakorigia obogeni ase chinyagitari ao. Chingaki echi omorai bw'ense nigo akikirie abarai baria bagendete koamereria obokoreri bwaye anene omoroberio oyio bw'obogweni osha. Kati ya wananchi elfu mia tatu arobaini, yaani 73% ya watu wa Taita Taveta County tayari wamejiandikisha ndani ya SHA. Kwa Kenya mzima, kwa Kenya mzima Taita Taveta County ni county number 8 kwa kusajili out of 47. Mjipigie makofi nyinyi watu wa Taita Taveta jameni. Tunaelewana? Na kwa mwaka moja na nusu ile pesa tumetumana ilipwe wale wananchi wameenda hospitali ni milioni mia tisa na hamsini ambayo tumetuma katika health centers, dispensaries na mahospitali kulipia gharama ya hawa wananchi. Na unajua kuna watu wanasimama kwa majukwaa, mtu ambaye mwanasiasa hajajiandikisha kwa SHA kwa sababu wako na comprehensive cover, hajaenda hospitali kutumia ile SHA, kazi yake ni kusema SHA haifanyi. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi kwa kuongea porojo kwa jukwaa, kujeni, teremkeni chini, kujeni uliza hawa wananchi ambao wameenda hospitali. Mutasikia mama fulani amelipiwa shilingi fulani na SHA, kijana fulani amelipiwa. jirani wetu fulani amelipiwa, mwalimu fulani amelipiwa. Ni kweli ama si kweli? Wale watu shukeni chini bwana. Na wengine wananiambia ati oh, kama SHA ingekuwa inafanya hamungekuwa mnasema inafanya. Mimi nataka niwajibu kama matapeli kama nyinyi, waongo kama nyinyi, hamungekuwa mnasema ati SHA haifanyi na hamujui na hamujaitumia na hamujajisajili, hatungekuwa na haja ya kusema SHA inafanya. Lakini kwa vile nyinyi mnaendelea kusema haifanyi, sisi tutazidi kuwajibu mpaka muelewe ya kwamba SHA inafanya, na hawa wananchi ndio mashahidi ya kujua ya kwamba inafanya. Oyo orenge omokonyi bw'omorai bw'ense oibo igoro omorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua nigo arure okoboria gochia ase oyo orenge omorai bw'ense Uhuru Kenyatta ase okweneki buna atari gochia kwebwaterania noborai bw'omorai bw'ense omosike William Ruto. Ase keri Gachagua atebire buna nigo arachie gweatanana korwa asare. Gokwana chingaki echi Gachagua nigo atere buna omosike William Ruto nigo abeire gakomorokia amachaya oyo orenge omorai bw'ense Uhuru Kenyatta kobwatekana noborai bwaye. Wachana na Uhuru Kenyatta. You made the bed, lie on it. You had a loyal deputy who advised you, don't destabilize your own government. You chose to do it. You thought you were very smart. You said you had too much money. You are, nobody could advise you. Today you are crying, asking Uhuru Kenyatta to help you. We have asked President Uhuru Kenyatta akae nyumbani apumzike, awachane na sisi tudili na wewe. Na Uhuru akiamua kumsaidia tutakosana na yeye, na hatutaki tukosane na yeye kwa sababu ametuhangaisha. But I want to commend President Uhuru Kenyatta, he is steadfast. Amesema hataki hiyo maneno. He does not want to be associated with failure, with blood, with theft of public funds, with mismanagement of state resources. Uhuru Kenyatta must remain clean and be allowed to enjoy his retirement without Ruto bothering him. Na tumeambia watu ya Uhuru akienda Ishaweri tena asifunguliwe, afungiwe. Akienda kwa Uhuru nyumbani afungiwe. Sasa sasa anakuja kusumbua kiongozi. Ase oroboti rw'omwancho omorigereria tonyore omotimoko omoke tokoirana togende nekiunga ase enchera y'ogoikera. Nyota Dry Cleaners nigo bagosibia baringa na kobasia chianga chiao boikeranu. Ngosibia bare chisuti, chigown, chiduve, chicurtains, chicarpet, ebikoroto korwa biria bi'abana goika biria bi'abanto abanene. Boigo nkorwa bare obokoreri bwa vacuum cleaning, sofa set cleaning ase chinka. Nigo bagotoka ime y'omochie obosongo, nyanchwa, ang'e nyagitari y'amaiso, mbabwate boigo obokoreri bwa pick up naboigo delivery. Ase amange, bakire esimi ase enamba 0742178765. Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Eduka ya Uhuru Superstores y'egotoka ime y'omochie obosongo nkonya bare ebinto buna bono mbabwate esukari korwa ase chikampani ao ao, obosio bw'engano, amabuta ye ching'eni korwa ase chikampani ao ao, amajani korwa ase ekampani eria ya Keteba, echumbi ya Kensalt, egati ebinto binde ebinge. Boigo nkonya bare chirangi chie ekampani ya Crown, ase boigo bakonya amabati korwa ase ekampani eria ya MRM, ayio are aye chisize ao ao, naboigo ne chirangi ao ao. Nkonya bare black sheets, egati ebinto binde ebinge. Inyora ng'a mbabwate obokoreri obuya buna bono, buya bw'obosombi gose transportation. Mbabwate obokoreri bwa forklift, ase boigo obokoreri bwabo bwe chicustomer care. bore obw'ebirengo b'igoro. Totigara magega, ayerera rero, bwekumborere ebinto ebiga ase rigori ria mobuko. Ase amange, totarere ase chinsemo chia Uhuru Complex, eyio ere ang'e n'amaagacho a Safaricom. Boigo nao togotoka ase akorokwa JM Towers, ang'e na Credit Bank ime y'omochie o Bosongo. Bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aye omoremi, amang'ana amaya nkaya, ekampani ya Falcon nigo yakoreteire embusuro ye chibando engiya ya ETGM 401 eyio ekwama egati y'amatuko 90 goika amatuko 115 ka nebando egoichoria buya ase ekemba na yaboa buya ase amasakara na igo teri kogunda ebando eye iga teri koigwa borwaire na teri kwama bichondo. Boigo nigo yakoreteire embusuro ye chibando engiya ya ETGM 601 eyio ekwama egati ya amatuko 125 goika amatuko 130, nebando egoichoria buya ase ekemba na yaboa buya ase amasakara, na igo teri kogunda ebando eye iga teri koigwa borwaire na teri kwama bichondo. Boigo nigo babwate obwoyo bwa Kaino Mesic, obwo bomentere NPK, amadini agokonya gotoria. Bobogotobi riraba na komenta amadini, egento gekorera rigesa rigiya. Mbabwate boigo Kaino Plus Gromax, obwo bobwate potassium, sulfur na calcium. Obuya obo nigo bogosarerwa ebimeri binde bionsi buna bono, amatunda, echae, obori, ching'ende, chibando, emesie, ekahawa, egati ebimeri binde. Obuya obo nigo bogotoka ase ebirengo bie chikilo ikomi, 20, na 50. Enyorere aya onsi ase etuka ekoonia ebinto bia mogondo ere ang'e nasore, gose ake esimi goetera ase enamba 0788000028 gose 07. Karibu naende omwancho omorigereria ekiombe kia abanyanyimbo kia National Police Service igo kebegete omokia abo kwene buna ngoting'ikera oborendi bosio obochori obonene bw'omwaka ogocha bwe chirube 25. Okwana chingiki chi'omokonyi bw'Omoinspector General bw'abanyanyimbo Eliud Lagat iga aterwe n'abanyanyimbo chiribu ikomi abwo baramoigerie ase ensemo ya Kiganchi ekaunti ya Nyeri nigo barachie kobekerwa chigutu chitariki 53 omotienyi oyo iga Buna enchera eyemo y'ogochia kobeka oborendi, chingaki ense ya Kenya egendererete kweroberi ase ogochia gokora obochori obonene. We are happy that we will be injecting another good number of police officers into our national security architect and the numbers that we've been having a challenge we strongly believe that the new recruits who will be constables by end of next week will add value to our policing uh, exercise in the country because we've been having a challenges of numbers and we want to strongly believe that this will, will, will help us mitigate security challenges in the near future. You've asked about the security situation in the country. Yes, uh, as we are heading to elections, definitely a lot of security um, uh, interventions are needed, and these numbers will definitely increase, and you will see how we are going to deploy them that will help reduce security challenges that we've had before. I am aware that um, we've had the challenges of goons and criminal gangs, and we have um, put in place um, Strategies that will manage this kind of nonsense, this kind of uncalled for insecurity situations as a result of goons. And the IG, the minister and all of us have an opportunity to stop these insecurities, especially the criminal gangs, as we head to election. I want to really agree, it is true, absolutely true. What we are seeing in the country, these gangs, criminal grouping, essentially almost entirely, if not all, are being sponsored by the politician, the man, men in tie, men in big offices. And I think that has been even been confirmed by the CS one some time back when he was in parliament. And yesterday, on, in, when, when in the afternoon session, there is a statement which was being asked by the member of Honorable Mother to that effect. And we had called the minister again before the committee on Tuesday, coming Tuesday. And that is among the issues that we are going to put forward so that the minister and the ministry and the entire National Police Service should be able to take a more decisive action against the politician-sponsored gang. Omogavana bw'ekaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku nigo agosoreire gochia korwa ase ekiama kia ODM onye omorai bw'ekiama ekio Oburu Odinga gochia komoa okoboko omokonyi bw'omogavana bw'ekaunti eyio Martin Mushisho ase ogochia korwanera ekerogo ki'obogavana ase obochori obonene bw'omwaka ogocha bwe chilifu ibere emerongo ebere na isano na ibere goetera ase ekiama kia UDA ase aterwe buna eyio nokogenda momincha ne richiko ri'ekiama kia ODM. Mimi ni gavana wa ODM na naibu yangu Moshisho anatafuta kiti ya gavana hiyo chama. Miezi moja iliyopita tuliona wazito wa chama wetu akija kuombea mtu ambaye sio ODM Kajiado kura ya gavana Katole Metito. Tunataka kumweleza kinara wa chama Oburu Odinga, bado tunasubiri apology kwamba wale walikosea wamesema pole. Na Dr. Oburu, kuna walafi Kajiado wanafuatafuata pesa za Katoo kuuza chama cha ODM. Juzi mliona MCAs 10 wakitoka UDA kwenda DCP kwa sababu ya uongozi mbofu ya Katoo. ODM ukiendelea kuruhusu walafi wale wakimbizane na pesa za Katoo, ODM itafungwa Kajiado. Sisi ndio tumeleta ODM, sisi ndio tumeletea heshima, tuko tayari kufunga mkiendelea kutusaliti. Vile juzi MCS wa UDA asilimia 70 walienda DCP. Dr. Oburu, tusipopata apology kwa kuja kukampeinia mtu sio wa chama, wale walifanya hivyo, sisi tuko tayari, sababu sisi ndio tumeipatia ODM nguvu. Tulipata ODM na MCS wawili, tulipata ODM hafifu kwa heshima ya baba Raila Odinga tukaipatia nguvu. Moshisho asipoheshimika na wale wanatafuta viti kwa chama hiyo, basi mtueleze. Matuya tunamzuia kila siku asipeleke timu yote katika Linda Mwananchi, au watapelekwa huko. You are dealing with a new Ma Nation. Hii Ma Nation unaiona sasa sio ile ya zamani ya kutishwa tishwa. Hii Ma Nation ni Ma Nation mpya ambayo inajua haki yake na ambayo itatetea haki yake. Chingaki yarorekanire komentekana kwa ebikorwa bia bauni ebio byabeire bikomentekana ase amatuko abongo iga niga ababwatani aho besokire na korwa borigochi ase serikali gwaterana na ebiombe biborende heri gokora obouni obo chingaki ensi ya Kenya egendete kweroberi ase obochori obonene. Okwana chingaki chia ababwatani abo nigo barure okoborigochi ase ekiombe ekio obochori na echimbebe IEBC koimokeria egetambo kere getindi kierichiko abanasiasa bari bakoreta chiburaburu ase emisangerekano. Kulingana na hali ya nchi tunaelekea kwa njia ambayo haifai. Tunaona uuni inaongezeka wakati wa siasa. Kuna vijana wanapangwa kwenda kuvamia watu wa siasa, ambaye kulingana na katiba yetu hairuhusu kitu kama hiyo kuendelea. As a church we cannot allow Kenya to slide back to the dark days of the past that finally pushed us to the brink of civil war in the year 2007-2008. We must confront this menace as a country before it becomes entrenched. Due to the rising political temperatures, we urge the IEBC to use their powers to control the political class and ensure adequate preparedness and civic education to Kenyans in Sudan. Gunism si kitu ambaye inasaidia. Hiyo ni kurudisha maendeleo nyuma, kurudisha mambo nyuma, na inakuwa hatari zaidi katika mambo ya Kenya hii. Hii mambo tusirudi katika ile nchi ingine tunapatanga habari ya Haiti. Sisi bado nataka kufika huko. Tunataka tu wasee waweze kuwa watu wa mbele kuongea, vijana nyuma, na wasikize hao wasee, kwa sababu wasiposikia wasee wataisha na wataperish, wataisha. Hatutakuwa na watu, sababu watu wanaanza kufanya vituko, wanaanza kufanya mambo ambayo haikuweko, wanaleta story ambayo haikuweko, anasema uongo, wanafanya mambo mengi ambayo si mzuri. Sasa sisi tuko warani sasa kabisa, hatutaki mtu ambaye anasema Kenya ataribika. Sisi nasikia maneno yenu kwa hapa kape, sijui upande gani, wachana na hiyo kitu bana. Hatukufurahia mambo ambayo ilifanyika Homa Bay kwa sababu tuliona ya kwamba watu walipoteza maisha, na kama tunavyoona ya kwamba tunaelekea katika uchaguzi wote tulikuwa wakati wa 2007 wakati kulikuwa na post election violence, wote tunajua ya kwamba kukikuwa na violence yeyote, hata we mwenyewe you are not guaranteed of your own life. Nauliza serikali pamoja na Mheshimiwa William Samoei Ruto apeane sheria ngumu na sheria kali kukomesha hii tabia ya kuharibu mali. Pia hakuna prosperity, hakuna maendeleo Kenya hii kama nguni simu watapewa nafasi kuharibu mali ya wenyewe. Abarai b'edini y'Egeisiramu nigo barure okobori gochia ase eserekari gokora monchereria ase idara y'oborendi ane na wizara y'oborendi bwa ime gose obochore obonene bwa omwaka ogocha ase arorekanire buna gose arokenire obworo gokora ebikoro bia chiburaburo ebi bigendete komentekana mono aigeme y'ense. Iga abarai abwo barure okobori gochia ase ebiombe bionsi biri bigwenete kobwaterana ase ogokora chiburaburu gokora ase obwango ase okweneki buna abanasiasa mbari koreta chiburaburu ase emisangerekano. Upande wa utawala sijui naenda wapi hasa, mkoa, mkoa, wenye mkoa, wenye DC wapi walikuwa wakati nchi inazingirwa na vijana dogo dogo na haribu amani yetu. Kwa hivyo sisi tunaomba taasisi yote ya kusimamia mambo ya amani wajitokeze, wale wanaleta madhara washikwe, wapeleke kotini, waonyeshe amani kama ni jambo la maana. Elections zitakuja, zitakwenda, lakini sisi tutabaki hapa. Kesho wewe ukiwa mkimbizi kwenda Uganda, hapo utakuwa ni mkimbizi. Huwi Mkenya, utakuwa Mkenya ukiwa hapa ndani ya Kenya. Kwa hivyo tuangalie kwa usalama sana. Tunaomba kwa unyenyekevu kwamba wanasiasa waangalie matamshi yao. NCIC inalipwa malipo kulingana na kodi zetu, kuangalia ndimi ambazo zitakazokuja kulichafua taifa letu, lakini hatujaona hatua thabiti wanayoitukua kukabiliana na hili. Hii matokeo yamekuwa mabaya zaidi wakati shule zimefungwa. Saa hii tunajiandaa watoto wetu kurudi mashule. Je, ghasia hizi tunazoziona, mawe kuwekwa barabarani, mapanga kushikwa, mawe kurushwa, na watoto wetu wanataka wapate elimu iliyokuwa bora, tutakuwa tunadhulumu watoto wetu. Serikali gwetira ase wizara ya chinguru nigo yanekire buna negendete kobwatania abakenya bange oroberi bwe stima buna enchere yemo yo kwegendereria okwana chingekikirana ase county ya Narok. Waziri bwe chinguru Opiyo Wandayi chingeki chiokogendereria omoroberi oyo nigo enekire buna kera omokenya nachikonyora estima eyo. Hii mradi ambayo tumekuja kulaunch siku ya leo itagharimu karibu shilingi milioni 17 na ita connect customers karibu 36 ikiwemo hii shule na ile shule ya Mobel na hii dispensary au health center pamoja na ile kanisa ya PAG, si ndio? Na hiyo ni hatua kubwa sana. kwa sababu hii safari ya kufukuza giza sasa imeanza hapa Toret, na hiyo ndio lengo la Mheshimiwa Rais, hiyo ndio lengo lake. Hii kaunti ya Narok kwa jumla, hii mwaka wa fedha wamepewa karibu shilingi 2.7 billion kwa ajili ya kuunganisha stima kwa households karibu 15,000. Na hii stima inaenda mpaka mahali inaitwa Mobile. Kwa hesabu ya mwalimu mkuu wa huko, Mobile ni mita 200 kulingana na vile Kilgoris wanapima mita, lakini vile Kenya wanapima ni kama kilomita 2 kutoka hapa, na inahitaji kwa, na it's a big achievement kwamba stima inatoka kutoka hapa inaenda mpaka huko, na tunasema tu asante kwa hii ambayo umetuletea siku ya leo. Juzi juzi serikali iliweka stima hapo Kilena, hata mimi mwenyewe nilipata faida hapo, lakini bado inewacha nafasi kati ya Torodek na Kilena, bado iko watu ambao hawapati stima hapa. Kwa hivyo, bwana waziri, ukirudi ndani ya ofisi yako utufungulie mlango nije nichukue matransformer kadhaa ili kuweka katika hii area yetu hapa. Itatusaidia sisi kama vijana kwa mambo ya ICT. Huwa tumesumbuka kwa muda mrefu sana kwa sababu ya ukosefu wa kupata mambo ya stima, ku access internet. Na siku ya leo kama tumeona hii stima limekuja eneo hili, tutaanza kufanya kazi mingi ambayo inahusiana na stima. Hatujaona stima. So tunatarajia stima iwake ndio tuone hata tutakaaji tena. Kwa sababu walikuwa watoto wanakuja preps. Tulikuwa tunahakikisha kakarabui kidogo ile ya fio. Saa zingine mafuta inaisha. Mpaka ikabidi tufunge preps kwa sababu ya shida ya stima. Hii serikali ya sasa naona ametuona. Hatujaonekana tangu hili serikali yote iliyopita. So tunafurahi leo zaidi zaidi. Na goikera bumoncho omorigerere no goikera omwerio bwa magana maya ye kionga chinsa ibere chiabo no botuko kurende chikoraga chinsa inye engera nengomanya ase enchera yoboikeranu eritere na ensera ase nyakunde ase ensemo y'omoirerio nigo arenge Wilson Makori oyo neki chibicha na morio gechira ase enchera yoboikeranu nigo arenge DJ Kripa nagosabire otware oborigereria bore obuya. Nyota Dry Cleaners nigo bagosibia baringana kobase chianga chiao boikerano ngosibia bare chisuti, chigown, chiduve, chicurtains, chicarpet.